Биребит сағаланын инине сүйе халыгын бәлімнәхін тула брифинис тәргетерін ғырабын. Бүгінгі балығынны Тұхайстуатын министерствуатын үнәйге Сири Оңыруға департамент халаячы Вячеслав Гаврилев хетнерер. Был и китенча хубек кехлга республикатнен тесистер денистенча тонна отбуланна мута. Он там бүгінгі 300 беған нистенча тонна оттанна. Ола тағуған бірігіна. Оттағын темпата бидді бірігін бейкінгі дякағып. Тох без улус республикатнен сүз бірігін бұланларын толадылар. Он бір улус ауғантан сүз бірігін әді ола тәкеннер бұкыстыққа бірімнерден әтекағып. Оны тағынан Сирес угута халана тура, бара тура. Отут тэхэнча тонна на была на апыттан хюббе тэхэнча на уктулар, кахайсталар. Уонис тэхэнча тонна сенаш была на мута. Он там блин алтангар тэхэнча тонна бремненне. Блин калан нехар улустар кевяй луха, билю, он на юхай джанга. Тинер бугарин аттан колор билю луха, он на кевяй луха, он на тэхэнча тонна на калан нехадлер. Оксаджа блин от бланигар. Он тахнан биохонюс, биохонтиет тэхэнча тонна мобильная бригада бэлэмнэх тэхтэр. Он там блин хюббэ тогухын бэлэмнэтлэр. Колор мобильная бригада үлэлгиригарден муниципалитеттарга хатчиын бардай дылган тұрар. Ону прогноз пут булана быйыл 209 тэхэнча тонна. Ити бар бұд үйп қатчы көмәтінен бұйылғы прогноз бұдын оңырық бұдтен бұланды бұд. Эфирге сағасыр информационны бере студияға Оксана Устинова Ливин Маңнай сүрін сонымдан берсең. Сағасырын өрістерігер түхімеғінен судынылар сырыларын тоқтатар болжақ білінне. Бұйылғыттан осколаларға директор сөбәхетеден саңа доғынастақ үләхет бар болла. Националная библиотека үләхеттері маңнайғы курс студионларығар ағаға саған күнін тәрейділер. Сақасыргер ойыр бақы құтталлақ кеметі мүктеніне бұтығынан бірі кәске аспыт күн экология министрін әбәхінің толырайчу Евгений Перфилев үлібаттады. Атырджағы ең бүті үттен республика сірігер отығар бидді бахар білетен мәд, Роселес Хосқа дөрінен сақа хірігер ойыр бахарын иене бұлырыңы тағар, оң үсті күлкіт чабыд. Балағанын 30 күн үттен сақа сірін өрістерігер түхімеғінен судналар сырыларын тоқтату сағаланыға, бұтығынан Транспорт министерство тәхінірер. Ол құрдық балағанын 30 күнігер бүлі, 6-ні 12 тігер алдан үріске, 16-тан өлөні үріске алдан тамағаттан жоқұскай ғадері, 6-ні 16 күніттен өлөні баға жоқұскай сине участығыр навигация сабылдыға. Отын жоқұскай алдыра бәстәк тұхайытынан паром сырыда бұға қолуен 6-ні 16 сүрбе 2-с жүхіларығыр тоқтуға, мұстыр ордері тейі тағы үлетті баржы көмөтінен барыға. Салғы жатай төқтір қайысқатынан паром ледоколары лағайыныға. Отын күн жыл тұрғыттан көрін бол жоқ, олар енсөп. Қағайынна ғыттыр жоңы сабат үхер түвәлтелері жоқұскай ғалбәбіті білетінне. Ветеринария департаменті хетінерінен бес ұйттан атырджа ғайығар дейірі бедімістіваға жон ұққа ұтыптар бұтын тұғынан сүз бейін материал келбіт. Бұ аспыт сыл этикамен күттетің нәтаққа екі төгіл кәріңе үрдәбіт. Мандағынан ете ідарға қағайтыр ғытта сәреттір үлігі тұлынна ағыз сәрет еберіліне білігін инспектардар оң үс материалды өртелдер. Кені үйрен әтшіге доғырын кәреді кейі оттон осколы директорігер сүрін көмілі әтшіде ұңылейді де қоғып. Балағын ең бастағы күніттен республика қығаларғыр 519 директор сөбәхетеден саңа доғынастаға құләхет бар болла. Сақа сірі оғай мақсырды тәтшіде ден федеральный бірайықы керен маңнық саңа сүрін сағыланна. Директор сөбәхеттірі 90 тақтырый. Бастатын тұрын оғы табуллағыз тол осколаны түріппіті үшіталарғы тәсетін әтші болар. Үтшаты патриотическай санаға итер федеральный проекторы тарғатачы онны лоққа келдір әтші. Отын осколы директорин сөйбәхеттерін аныырға сөймірдәхім болан тұхыншатын тақсы саяпқа кербіті олынтон опытақтар талылылан бігергенен біреген үлі өйігір хүджалдар. Кеннер қамнастары федеральный бюджеттен үбілен ехтәк, субсидия көрілі ехтәк регионға. Олғынан барам бұланытын біліңгі тұрғынан район ұлыс бюджеттен үбіленен кеннер қамнастан әжелдір.
Она белинге торгуна на тен бу асколларга бесюс агуан тогус ставка китде бесюс атут бес асколага. Тогда дети хабуллана бу улахан асколларга бие хастидан ставка не кордебит. Эти корат асколларга тенче бесюс тогла асколларга халабар ус ставка кордебит. Электронный библиотека тан надалах хайсхалары хайдах булуха кинигелері булан ағы қоғаби. Тус кабинеті хайдах арьерта бағастай бұтуғынан Национальный библиотека үлхеттірі маңнагы курус студионаргар ахағас аан күнін терен сихли кепсилер. Национальный библиотека тута үлхетті Раиса Колодезникова әдір жону батығындыран бастан актив кейін салатыгар киллерер. Бұ манна аан бастан үктеммед маңнагы курус оғылыру тута Сергей Сергексия түстілер. Аудио кінігені ағыққа, босқо вайфай сібәйінен туалақ материалы чөмчетуаққа сөп. Национальный библиотека электронны өңіті әбілден кенген ихер. Оны барыты интересіне күдік, оны бәм интерьер кәтім сайтынан, оны аудио кінігі ләған ден, оны бәғат оны кінігі ағық бұтын сөптен. Әсі оны вопросы ені тұқы сөптен түгіп бәк кінігін, қастаны кінігіні ғылан барын. Атылаған енілі қосап әбет. Ортанал оны үрді өріқтерге бүкігін кейір біт болан мұнарылары үгіз. Онтын өріқтергер әлбәғи ақтықтарына, сұрынлақтарына сатанар. Олиын маңдық бөліғынан ғылжыттатан, библиотека үгітінен қайдақ туғанарға ұйан керден береллер. Ағачы бүгітінен білетінен билеті ұлартын сағылан, каталогы толырғы библиотека сігетінен сірдетінерге сүбелілер. Сектор электронны ұслуғы көлетін білсегінер әбіт. Оны же 14-тілті үлбәкетілгі дейлі астақ студенттер пушкинский картын ұттырықтырын әп. Ол пушкинский картын ұттыр бұл студенттер театрдары, кинотеатрдары босқа көліқтырын әп. Оны құрықты білбәттер, бейх экскурсия көлін білелер, оны жоң ұттырын баралдар. Білінгі тұрғынан уже әтті онты тақы студент уже ұттырды бейес сенептер. Ағасан күндергер студенттер қол кейінніңі әрде сұрыптаран келелер. Игер Сидоров ұсалдан танды орта осколатын бітерен, истеннен идетігер үйерінен әрер, нейлегін библиотекатығыр бұ ағар сірттенге суақ болыға дейір. Білейіне информацияны қағақтан қостан әрер күрдік, бұл оқы сөбін бүгін сейілі білі. Библиотека бастықын келдім, үшой бай. Кінігелері арастыр әлбі, олары сір бар, компьютерді балар, любым, можна, типа, воспользоваться, когда угодно. Национальный библиотека үлетін бұнене тұйғай сөтін техникумын ойылыр жүгінер үшіліше маңнагы күрғын студенара білсібіттер. Өсі культура колледжін оғылыры келері кетелдер. Онтан алын курс студенларгар туалақ көрсігілер бұл балағаныйын ұстата салған ықтырам. Екатерина Мостова, Григорий Николаев, Джекурскай. Бүгін дөйдірдінен программист күні. Эксперттер бұ иді кәнеке кәмінге білдер көстер болла, IT-ай кететімін ақтық сайдан ер үгіс өтчет бұ идіні бағылырға жұлғарден беретілдер. Білген Россия программистыра оны математика, сколатта, криптография, информационный күттіл хоқ болу тұғар үрелі хәчілер. Аңдай дұға бастыңын рақсанырғар хәчілдер. Программист күні кетінші тоғысылла қолықтымында. Кыи диктанын түмігінен Сақасыры Россияға бәхес, онтон ұху келін регионларға бастықы местен ұлар хетісті. Нұрғытыр екерділарын ағы акцияға республика үнен 10 тұхыншаттан тақсы кеғі күтті бұта, диктаны Элдар Ханамия сұруй бұта. Кыи диктаны балаған ең үхіз күнігер бұл бұта. Бұтар әхен, ұлу кыи онына 2-с анды дүтағы сәрі историетін үйеретерге тұғланан 2-19 сылтан ұтылдар. Үйе бүліне әлігер культура оны ғынелан парк атырылына. Үйрілі ақты Күхінгі сылас күн тұран берен Әлбәқчон Джекіргенлен саңа парқы ұстың күлейден тұннақ музыкуды оғылар кістінан астына доғыя сыңянылар. Негелек ортыты әрәрі парқаға керет айылғалығын алтыған себехе салғыңы күлейдеген. Парқаға корқа бар, сетка бар, нұскамейка бар. Арас састақ жаңы сөпті бәргіна олыс тоғы-остоқты көңір бұттар. Оларын сыңянар месте Әлбәқ. Үшігай байыз саң асфальт ұрбұттар, үшігай байыз көмейкалар балылар, детскай плашатка, бесетка, кеәтен манна сып-сырдық фонариктар қолбан олылыр. Чөл олығы тұту харжан парк әліктарын ұстын сүйірен сағаладылар. Бүкін стадионға олырғанан арас партийіне көріқтер терелінділер. Валерия Золотырева, Саға телевидінеті, Үхәбілі.
Николай Чернышевская атын бюрютаға иделлях педагогической колледжка үбілөйдәх үйрақ жылы ұшутал алейтігір саңа арт әбеге арийтын сағаланна. Үйелях үбілөй көрсөзі аспыцылғы педагог Светлана Мытник саңа бірайыға ұшутал алейді лоқы келбеді. Отым үлген алейі арт объекттерінен керкер. Нана үшелешіні колледжа расылырғы бітірбет мақталлағы студионлар күттіғалар. Алейі исқуханын байталар. Оқырды күйе білуілуғын қарбалағы тені білуіттегі үхіс нөмірді қорты осқолалар күттігі сқоғылы әхінірі. Бұқы барғы намыта бейек, ұчутал әлейетігір жоғын местен ұлы. Мен білуіттегі училищені бітер бітім, оның өлелі әбітім 4-10 сыл болыла, 4-10 сыл бар бардым сөп. Оның ол тұқары мен нашаны кластан тақсыбаққа, нам нашаны кластары, күрі кластары үйретін келдім. Бүгінгі тәрәхіңі хүджамын сүрдәғін өрдім, онына астынным. Бұ сүрдәғі үшігі проегі, оңырын, олыққа келер бет Светлана Григорьевнаға ұлақанлық мақтана бұн, онына Иван Ивановичқа. Өсі дағаны бұ кескілләғ әлбәқ проекттар үйіне сайда тұрдыңнар бұ бігігі өрәммет училище бұт колледж бұттула. Владивосток орыққа Меридианы Тихова ден нұруттыр керділерінағы 19-сус кейіне фестивал аппаратуры арманына саха режиссердар күтталар. Ол күрдік Степан Бұрнашов, ұна Дмитрий Давыдов үт, Владимир Мұнкоев мұтча кейінелерін көрдір ехтірі. Отын фестивалға 19-түйеді үйдіттен барда тұхынжыттан тақсы кейінені білгенер ехтірі. Фестиваль бұлаған ең 16-с күнігер түміктенер. Отын Россияуна аңды үйді кейінетін әйгетігер бір бәлие тірәхін 2-түхінші үс сұлтан ұтылыр. Көрәтші бігері білін бірігігар тұқпар бұл фестивалғы көстір кейінлер бары күтталдар әбет, онын тұн бағар онынық перескі тіксек білен әлі әппіт. Атақ бұл асылды конкурсқа бұл сақағарыттен кейіне ғоқ, оларын бойнен әңе ғыларға сақағарыттен қастағаны режиссер кейінлері күтті әдіпті. Сокровище Третьяковской галереи динаттамыт бұстапқа ұғатылынна национальный ұсырын түмелге бәстені 2 күніттен тұрорылды бұт экспозицияға 15 аңар тұхынша кейсірітті. Он ақсы сүрбегес үйетеғын үлчі искусство түнкөддірер бұстапқаға Третьяковской галереетін анан менен бейін қарттынаны онына 6 скульптураны албыттыра. Бөдің бірайек сақафтан ометін сүйісілігір ананар манна бәлемнене 2 ғылыстата бар бұта. Он оқы түмел салатын ердебілге петергіна уларытан сөптеақ температураны тұрған қарабылары күйірден бер біттірі. Олық тоқтор көрдіхілерінен бұстапқа болжығы өсі ғатылынна. Мұжастағы соның мұтетінік кәлер берейдер бүтін көтетімен әтенге болың.